Дьэ билигин бу ньэлбэҥ айыыһыт бу Хабыйа баай хотун көрдөһүүтүн истэн үүт кэрэ үрүҥ биэ буолан көтөн кэлэн ити дьэ кини алы гынар. Онон ньэлбэҥ айыыһыт алгыһа ырыаны Миэхэ баай хотун курдук матыыбы истэргитий. Уруй айхал, уруй мичил, чэ баран, эдэр дьахтар, эдьэн иэйикситин, эрдэттин эттин, уордаах олоҕунан, уруудай тускулаатын, нарын наскыл, күөҕэл нусхал, чэ баран мин кэлэммин, мичил аллайан, аҕам дьахтар, ахтар айыытын, айхалын аяқтаттым, саара олорбор, саргыгытын салайдым, кэнчиэри олорбор, кэскилгитин кэрийдим, ким татыа, кыыс оҕонон уһун тускул туттум, уруй айхал эттим. Кэнэҕэски үйэ тухары кэнсиэри дьонун тэнитиэн буоллар, тоҕус үйэ тухары толомон маҥан сэлэни тоҕуорутуон буоллар, аҕыс үйэ тухары алаһа бараан дьиэни аатырдыан буоллар, ахталыйар киэлигин арыйдаҕым буоллун, ытык ымай киэлигин ыллыктаатаҕым буоллун, түүлээх түһэххин төлөрүттэҕим буоллун, куу кукаа, кун тускул туттум, куу кукаа, уруй айхал эттим диэн эҕэрдэлии былаастан этэрин аҕай кытта саҥа киһи төрдө буолбут сабыйа баай хотун барахсан дьиэрин куруҕаччы курдук дьиэриэ түһэн баран үөгүлээбитинэн үҥнэрин аҕай кытта үс хасымай маҥан киэлэтиттэн түүлгэ түһэммэтэх түктэри бэйэгэлээх баай ыалым аҕыстаах тоҕустаах баччыр оҕолорун саҕа саннын байаатыгар диэри сабырыйа түспүт куударалаах аста кулун эмньик уордаах кимнээх уол оҕо мүччү ойон тахсан таас иэнинэн тарылыс гына түһэн татынньахтаабытынан барда. Ол кэнниттэн оҕо барахсан баара оройунан куйуостанан муннунан муоһунан мууска таһыллыбыт сордоҥ балын курдук сомоҕо өттүнэн курбайа ойон куотуо курдук дьиэ аанын диэки дьилибир гына түстэ. Аараҕай аарыма алаһа баран дьиэлэрэ аҕыс хос дьапталга таас сындыыһа өрүтэ мөппөхтөөн өҕүллэҥнии түстэ. Айгыраабаттаан 80 баҕаната айгырыы хамнаата, тоҕулараабатах 90 тутуура толууру охсулунна. Үрүн өттө үс тутум үөһэ көттө. Аллара өттө алта тутум аллара ньимийдэ. Айбыт аҕата буолуохсут адаҕаччыйан туран сабырҕахтаах эһэ сапта түһэрин курдук саба баттаан саннын байаатыгар диэри сабырыйан үлэ түспэт эриллэҕэс көмүс ааттан эрийэ охсон ылан кулун курдук кулахаччытан эргитэн алталаах ас сылгы тириитигэр атахтарын илиилэри өрө мөхтөрбүтүнэн өркөн көнтүһүнэн өрө эрийэн кэбистэ. Ол иһин даҕаны оҕо барахсаны куоттар оонньуох киһи буолуом дуо диэн үөрбүт-көппүт киһи курдук үргүүк ат курдук үөргү-сүөргү көрөн Хаха буоллум диэн саҥа аллайан сабырыйан туран ойоҕун диэки одуулаан көрбүтэ. Көрөр харахтаах көрбөтөх, көрүөхтэн кэрэ сүөргү үчүгэй киҥ татыа кыыс оҕо барахсан кырыытынан татынньахтаан. Сириэтэ дойда сириэдиэ кэллим диэх айылаах сиккириччи ытыы сытар эбит. Хаха төрдө буолбут сабыйа баай хотун көҕөрө уммут бэйэтэ көхсө кэҥээтэ. Халҕай татат бэйэтэ хараҕа сырдаата. Ким татыа кыыс оҕотун бабыа көмүс ытыһынан бабыйа харбаан ылла. Эдэр дьахтар эдьээн иэйэхситэ аҕам дьахтар ахтар ыйыһыта нэлэгэччин иэйэхсит нэлбэҥ айыыһыт саҥа аллайан саргы салайан сыһыы биэтин курдук сыспалдьыйан хонуу биэтин курдук хомолдьуйан уон тыһы маҥан кырынааҕа усарыта уурба курдук уон дьыры маҥан тарбахтарынан аһын саҕатыттан арыы сыа курдук асхарыйан тахсыбыт сүлүүдэ курдук күлүмнээбит сүүһүн көлөһүнүн икки аҥыы Илгэн кэбистэ, этэн-тыынан эҕилдьитэн киирдэ.